Ripengrang, ia video-de ianoni na·bachenggen, dakeming chinga da·o emergency ong·katna nangani gimin re·angengjok. Chinga bike-ko re·angenga, dakeming mesokatna ramarangko. Ia, dakeming weather-rangde namen namja, mo, mikka wachi kari ong·ani gimin namen weather-rangde namjaenga, aram dinenga, nikna gita man·a na·simang. Dake ong·genchim ong·oba chinga re·na gita nangaengjok, mo, nangchongmota kamni gimin, dakeming obosta ong·ani gimin, ianibo mikka dakpile aram dinenga, chingkode mikka waha ong·ode mikka man·dapaignok, chinga raincoat-ba ra·baja, ian chingkode mikka man·dapengjok ripengrang, nibo balwaba on·sia dongkala, balwa sai sai dakenga, baljipjipenga, dakeming mikka simgope dakpile waenga, a·brirangko nikpiljaengjok. Dake mikka waenga. Dakeming chinga chanchienga, ramaode dongani ong·jawa, dakeming dukanona re·bajok chinga. Dukanoni re·baeming, napeming on·titi sengenga, mikka jimkale waenga, balwaba baljipjipenga. Dakeming ian angni bura, bide maiko dakgnok ineming phone siksake dongaenga, mo senge. Ian anga angkoba on·tisa mesokatenga na·simangna. Maiko daken ong·katna nangaia. Dake mikka waoba. Ang na·simangna da·al maimai ong·a mesokatna. Ia nibo ramarangkoba na·simang nikna gita man·enga. Dakpile mikka jime wajok. Paka ramarangon, sorokrangon chi jimpilaha dakeming ia paksachide salna gita dakengachim. Indiba mikka bang·gija wae dongenga, wase seming dongenga. Dakeming ia nibo, ianode mikka dongskaja, mikka dongjaeming sal teng·sua gita dakenga. Sal napangani somoisa ong·engjok. Da·o 5 bajijok. Chinga 5 bajio town-chi re·angenga, Bongaigaon town-chi. Na·simangna mesokatna, maini gimin re·angenga, emergency-sa re·angenga chinga da·o. Dakeming ramao na·simangna mesokatenga. Dakeming adita somoi aro salrangna anga video-rangko tarina man·jajok, moko dakpile problem-rang ong·ani gimin video-ko tarina man·jajok. Ian chinga sokbaengjok, town-ona sokbaminiara mikka dongja, sal rakenga, ua nibo nikenga. Dakeming ia town jangchiona sokbaengjok chinga. Dakeming anga na·simangna ge·sa mingsingbegipa biapba an·senga, biapko mesokatna, jekon manderang re·ange visit ka·na mangmangan ba nina mangmangan re·baa. Iakai anga na·simangna mesokatenga. Ia raman ong·a. Manderang bang·bata manderangan video shoot ka·na, photo ka·narang ba roa gita dake ja·a gita rona re·na re·baa. Ian overbridge ong·a. New Bongaini overbridge. Uianon bang·a manderangan video shooting-rang ka·na re·bagen. Mainanoba view-ba namajokona mo. Town gimikko ianoni nikate nikama. Gimikko ong·jagenchim ong·oba adita town-kode nikama ianonin. Una manderang ia overbridge-ona re·baeming bang·bata manderangan video shoot ka·a. Nikengnaba donga, da·ode YouTube-rangon mo manderang bang·en iano video shoot ka·jok. Dakeming na·simangna on·titi mesokatna jakchi video ka·ani gimin sokjaenga mesokatnan bike-ko ong·ani gimin. Sue taria, dakeming ka·machiba rama, kosakoba rama ba dolong dake taria. Ai, ua nikna gita man·enga anamilamo. Ua ka·ma gita napanggen ia ramade. Dakeming ua nikatenga clock tower tariako mo. Ian chinga sokbajok finally hospital-ona. Dakeming chinga da·o napangengjok hospital nok ning·achi. Dakeming chinga badia biapo donenga chinga nikja. Uni gimin phone ka·atenga angni segipa. Dakeming ian chingko chingni jongsarigipa ringna re·baenga. Iarangan hospital-de ong·a. Dakeming hospital-ni bimingde Saint Augustine ong·a. Dakeming chinga sengsoenga jongsariko. Ia sokbajok, chingko rimangengjok. Dakeming chingni mikkang mikkang re·angenga. Nikna gita man·enga, na·simangba. Dakeming anga video-kode name mesokatnade man·jawajokkon anga ajongni saako nina gita re·angenga mo. Ajongni saako, ajongko anamna mesokatgen ba maniko. Ian sokbajok chinga bini donggipa room-ona. Dakeming bia biko rang·gitiksani gimin rimbajok, da·o doctor-rang nieming sanenga, samrangko on·engaha. Sokbaeming golpoe dongenga. Dakeming angaba aratana ian asonge dongengjok mo mai daken hospital-ode. Uan patient-na somoi gita samrangko on·ana agre mo maiko daken hospital-ode. Ian pringsengaha, ajongba on·tisa chakatna man·eming, ka·sasin brush ka·eming, tusie dongpilengjok biade. Dakeming chinga walo tusina man·ja. Chusina man·jaeming ia angni segipade chu·jaisi mikrakahachim, da·o chusi dongkuenga. Single bed-o mo. Indakeming hospital-ode indaken ong·aia, chusinarang man·ja. Indakeming ajongba on·titi da·alde change ong·enga, namkalenga. Indakeming ian nurse dongpaenga, nirokna re·baa. Indakeming angaba aratana room-ni barandaona re·baenga ba ong·katbaenga. Indakeming angni segipade phone ka·e dongenga biko mesokatna. Ia, indakeming biaba ding·arangna cholako oke dongaengane, indakeming bini ding·e ganako mesokataengjok. Namgija comment ka·nabe ripengrang. Indakeming da·o ia ajongko an·chi ra·angenga. Skanggipa re·bagiparangde haida gital nurse-rangkon name man·a, an·chikon man·angja. Indakeming an·chi test ka·na ra·angenga. Indakeming ia head nurse re·baesa an·chiko re·ban bakan bede ope ra·angna man·engaha. An·chiko ra·angengjok. Indakeming namen nama ia nurse, mandena ka·sana changa, encourage on·na changa. Indakeming ian jonggipaba be·en sukjana tue dongenga aro ia ajong. Indakeming hospital-ode chinga mande gipinrangko doneming ong·katskabaengjok, da·alde nokchi re·na nanggen ineming. Indakeming chinga ian henon ka·sina cha·e re·angna gita am·enga. Ian chinga ramao sokjok, da·o 8 adha ong·engane, nokchi sokangjokode chinga 9 baji ong·aigenok. Indakeming video-de ianon bon·aigenok ripengrang, nisoenggipa sakantiko mitela.